Au commencement était le Congo. Le Congo était avec Dieu et le Congo était la demeure de Dieu. En ce temps-là, la République démocratique du Congo était informe et vide. Il y avait des colons sur la surface de nos terres. Ainsi, en ce mémorable 30 juin 1960, Dieu dit que l'indépendance soit et l'indépendance fut. Mesdames et messieurs, et si Dieu était congolais? Imaginez un instant, Dieu vivant à Kinshasa, il prendrait chaque matin un Wewa pour sauver le monde, mais arriverait toujours en retard à cause des embouteillages entre Mandela et à son œuvre Matadi Kibala et Cité Verte. Ah, si Dieu était congolais, le ciel ne serait pas bleu, non, il serait rempli de déchets en plastique, de fumée, d'herbe et d'odeur de macayabou, mais il y aurait toujours un coin VIP pour les anges sages. Si Dieu était congolais, le soleil ne se lèverait pas tous les jours, car il y aurait délestage, car même là-haut, il y aurait coupure de courant, et on entendrait un ange dire « Seigneur, on t'attendait hier à la fenêtre !» Dieu congolais, Satan aurait disparu depuis longtemps empoisonnant un djili entre une prumus et un poulet mayo sans mayonnaise, car même ici, le diable ne survivrait pas. Mais attention, Dieu congolais, ce serait le business du spirituel. Une prière, 50 $. Une prophétie, 100 $. Un miracle, 500 000 francs, payable cash via RTL Money, mais Kobo Sanambon ou après des retraités. Mais, mesdames et messieurs, si Dieu était congolais, il connaîtrait la faim, la vraie, celle qui te fait rire pour ne pas te faire pleurer. Il verrait la Sainte Marie dans un marché en train de prier pour vendre ne serait-ce que 5 pains et 2 Thompson. Car oui, le Congo c'est l'endroit où la voix se vend en détail et pourtant le courage se donne en gros. Mais si Dieu était congolais, il marcherait à Goma, à Béni, dans l'Est où le sol pleure le sang. Il porterait ses enfants abandonnés, il verrait ses corps là par terre et dirait « Ces Rwandais que vous voyez là, vous ne les verrez plus jamais !» Car il comprendrait que le paradis ce n'est pas un monde parfait, mais c'est un peuple imparfait qui continue d'aimer malgré tout. Car retenez ici que l'éclat de Dieu c'est le diamant du Kasaï. Sa pensée, c'est le coltan du Kivu. Sa lumière, c'est le cuivre du Katanga. Et son parfum, c'est le pétrole de Mwanda. Et ce grand fleuve, c'est son sang qui coule dans nos veines. C'est la sueur de Dieu devenu un peuple. Parce qu'il faut être divin pour aimer dans la douleur, pour continuer d'espérer dans le chaos, pour aimer un pays qu'on oublie et chanter tous les matins Amoroso, amoroso, oh, la vie est belle. Amoroso, amoroso, oh, amoroso, amoroso. Oui, la vie est belle au Congo, malgré les insultes, malgré les liens de famille, malgré les attaques, la vie est belle au Congo, malgré le génocide. Et si cette vie est tellement belle malgré tout, c'est la preuve que Dieu est congolais.